Adatayon iti may kasangapulo ketwalo a Domingo, ti kadawian at tiyempo. Iti daytoy a panagrambak tayo, iti nasantuan na misa, makikaisa tayo met kadagiti kakabsat tayo, isuda a nakadanon iti daytoy nga aldaw, ti panakapatalged, ti panakaturpusda, iti Basic Bible Seminar, nga inanusan da a nakipasetan, iti talong aldaw. Itay nga rudrambakan, daytoy nasantuan na misa, kas pagyaman tayo kadagiti adu parabor, nga impaay tinaimbag nga apo, kabayatan ti panagseminaryo, ket baya ti panagyaman tayo kenkwana, iti naidumduma agundaway, na ited kada kayo iti panangtakwatyo, iti kinabaknang ken bileg ti sauna. Mabalin akayat yung metten nga ikumit, dagiti bagbagiyo, iti tutulong yo amang isaknap, tinaimbag at damag, iti urayan niya awagas, amayanat top kadagiti akem, ken kasasaad yo iti panagbiag. Iti panagrambak yo iti sakramento, ti konfesar, iti kalman, inpakita yo, ti tarigagay yo, amang hawat, ti kapya ni Kristo. Babaen, iti sipakumbaba, nga inkay panagbabawi, ken panagdawat, iti kaasi, ti Diyos. Rumbeng nga rut itan, adayawen, ken pagyamanan tayo, kadagiti sagot ti kapya ken ragsak nga impaay na kada kayo. Intay nga rod sang kamaysa nga ipeksa ti panagyaman tayo, babaen ti panagrambak tayo, iti daytoy na santuan a Eucharistia. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Basta ko, Mama. Kakabsat iti dati na Santon Amisa, iraman tayo pa'y, ti special intention, ken pagyaman, ni John Noriel Ines, kastamot ni Zachary Ines, pagyaman, panagkasangay ni Jenson Passion, kastamot ti Manay Karkararag, ti Kararwa, ni Luisa Itchabare. Ita Domingo, rambakan tayo ti San Juan Vianney Sunday, iso ti patron, dagiti Cora Paruko, nagbalin, napudno iti panagserbina iti Diyos, ado ti nagbalbaliw, gapo ti pagpatulad ken karkararag na, dawaten tayo ti panangibabaet na, tasapay kumamit, ta makapagbaliw tayo mat, ited tayo ti biag tayo ken Kristo. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Natay amin, kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin,
ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga asikwa, Apo mga asika, Apo Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket ito'y nagakapya, kadagiti tattauan ay imbag ti panak, naknakenda, ibunan nagdaka, itan ug nakapagrukbaban nakadaydaya, weda ka yaman kangken ka, gapu iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan ngari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika pumiyang Hesu Kristo, bugbugto nganak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa, sika amang ikaw, kadagiti basbasul ti kasyan na kami, sika amang ikaw,
iti makanawang tiyama kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti pangatwa. Tay siksikaw ako. Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kalatwa, iti timpuyok ni Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Kumararag tayo. Saranayon na kam kadapo, kiti paay mo takaasim kada kami nga agdawdawat ken ka. Agragsak kami, gapotasika tinangaramid, ken mangituray kada kami. Pasantwen na kam kadi, ket pagtalo na eden na kam anapod no ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Iti may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Kunati Apo, umay kayo da kayo amin amawaw, adtoy ti danom. Umay kayo da kayo nga awan kwartana, gumatang kayo iti taraon, ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas, awan ti masapol abayadan yo. Apay nga gasto kayo iti saan amakan, apay agastuen nyo ti sweldo yo, ket kaskas di amabisin kayo. Denggendak, ket aramiden nyo ti ibagak, ket agpennek kayto kadagiti kasayaatan at taraon. Ipangagdak ita, da kayo at taok, ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak, ket maadaan kayto iti biyag. Makitulag kada kayo iti agnanayon atulag, ket ited kunto kada kayo dagiti bendisyon nga inkarik ken ni David. Ti sao ti Apo. Si bubuslon amang ted ti Apo kada tayo, ket penneken na ti tunggal maysa. Managparabor ken manangaasi ti Apo, saan na nalakangag pungtot, ket dimet maibos ti kinamanga managayat na. Naimbag ti Apo kadagiti amin a tao, ket nadungo kadagiti amin a pinarswana. Mangnamnama ken ka ti amin na parswa, ket ikam ida ti kanen no masapul da. Si bubuslo na mangted ka kadakwada, ket pennekem ti tunggal maysa. Nalinteg ti Apo iti amin adalan na, ken naasi iti amin nga aramid na. Asideg ti Apo kadagiti amin nga umawag ken kuana, wen kadagiti si pupudno nga agdawat iti tulong na. Ti may basa na daw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Anya nga rut ti makabali na mangisina kada tayo iti ayat ni Kristo. Ti riribok, ti rigat, ti panakay dadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad wenno ti patay. Saan? Uray adda dagitoy, agbalaygi tayo nga agbalaygi gapuken kuana, anagayat kada tayo. Ta sigurado nga awan ti makaisina kada tayo iti ayat na. Ti patay man wenno ti biag, dagiti angheles man wenno dagiti sabali anay langitan nga agturay wenno pan nakabalin.
Ti agdamaman wenno ti masakbayan, uray ti lubong adda iti ngato, wenno ti lubong adda dito'y baba. Awan na pulos kadagiti naparswa, ti makaisina kadatayo iti ayat ti Diyos. Ako kwa tayo gapu ken Kristo Jesus nga apo tayo. Ti sao ti apo. Ay di puso'y taluktan, kadagiti balikas sanasan pan. Alleluia, alleluia, alleluia. Datayo nga anak ni Ama, ika'y dungeg si tatana. Panagkay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas sanasan tuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Mateo. Idinaamuan ni Jesus maipapanti ipapatay ni Juan Amamunyag, nagbilog anapan nagpakni nga is-isuna iti maysa a lugar nga awan matagtagi tao. Ngem idinadamag dagiti tattao ti ipapanaw na pinanawan da dagiti ililida ket nagnagnada asimurot ken kuana. Dimsaag ni Jesus iti bilog. Idi makita na dagiti adu at tao na asyan kadakwada ket inagasan na dagiti masakit da. Idi mo malimen napan dagiti adalan na ket kinunada sumipngeten ket awan matagtagi tao ditoy. Pagawi demon dagiti tattao amapan kadagiti barbaryo tapno gumatang da iti kanenda. Saan amasapol a pumanaw da kinuna ni Jesus kadakwada, da kayo ket di timangted iti kanenda. Limlima at tinapay ti adda ken dua nga ikan kinunada. Yegyo ida ditoy kinuna ni Jesus. Pinagtugaw na dagiti tattao iti karuutan. Innala na dagiti tinapay ken ikan. Timmangad sa dilangit ket nagyaman iti Dios. Pinispisi na dagiti tinapay ket inted na kadagiti adalan tapno ibunong da kadagiti tattao. Nanganda amin ket nabsugda. Ag 5,000 alalaki tinangan, malaksid kadagiti babbai ken ubing. Adda 10 ket 2 basket anapno kadagiti natda nga inurnong dagiti adalan. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Tatanga aldaw, priest day, kunatayo, aldaw dagiti papadi, domingo dagiti papadi, tati patron, ng runa dagiti kura paruko, kat ni San Juan Vianney, iso nga piyastami. Happy feast day ko na yumot Umpay ganas, di kay pa kumablaaw. Tuan, piyastay, kararagan tayo dagiti papadi, kararagan nyo, dagiti nakaadado nga papadi, adda maririribok, adda masulsulisog, mauawanan tinamnama, mauawanan ti pammati, dagiti agrigrigat. Ikararagan nyo mo dagiti papadi nga nang bunyag kanyayo, si bibiyag man wano nataydan, dagiti nang kasar kada kayo nagkakasar, dagiti nang komunyon kada kayo ti umunagundaway, dagiti nang inspire kada kayo nga papadi tapno pumigsa ti pammatiyo umunag ti pammatiyo. Ikararagan nyo dagiti papadi nga nang challenge ti biyagyo kana upay kayo ngam kamaudyanan na imunag matlaeng ti pammatiyo. Dayta ti akam ti padi niya
Dahita ti akam ti padi mangidalan ti pamati nakakapsot at tao ngam kasapulan nga maikararagan instrumento nga naordenan pinili ti Dios tapno agserbi. So nga aldaw happy birthday kadagiti amin papadi. Kadagiti maibasa tayo. Ito pala ang libro ni Isayas. Nagmayat dito inya ti kunana di assurance impakaam mo ti apo ken ni Isayas kuna ti apo kuna ni Isayas impaltiing na kinkwa na imbaga na ken ni Isayas anya ti kunana umay kayo da kayo amin amawaw adtoy ti danom umay kayo da kay amin nga awan kwartana gumatang kayo iti taraon ket mangan kayo umay kayo gumatang iti arak ken gatas. So, no nakabudget na to ba ito, hanyo dildilawan, arak, kunana niya, arak ken gatas, awan masapol abayadan nyo. Apay nga gasto kayo iti saan amakan, nukit kitaan tayo, ti kadadakkelan asulisog iti tao, haamagkat nga lasag, haamagkat asanikwa, haamagkat nga na dagiti turay ti kadadakkelan nga sulisog kaan ti kapigsaan nga sulisog iti tao isu ti makan isugarod nga isu ti pagaapaan isugarod nga isu ti pagsusubangan isungano adda ayuda kun ada kanya mo dita kapitan ken sekretarya kun ate nga daguseng apa panak nagmisa ti baryo, apay nga awan makimisa, agi warwaras ngamin ni mayura iti bagas apo, apay gamin nga ira na day tanga mayura ngamin ati, agi waras no pa nagmimisa ko, siyempre awan maayabam. Kaan, napigsa ti kaan, isugarod nga, agbalin tayo nga no daduma, nariri tayo, uray sa ni ko na agum tayo, uray no anya, nangrunan no connected iti makan, talaga talon. Pag-iinagawan tayo iti talon. Di kadulunam na laing agtabtab iti tambak. Kaskas lang to iiten niya tambak. Agin innagaw kayo tapanganan nga rod. Adag kadulunan nga amok. Tabtab at tabtab dayay maysa. Anya ti pangawag yun dete kwa. Dete kinulukulan da nga intugkel mo nga guma nga kunami pasusop. Amuyo ti pasusop. Pagpakunutan ti danom. Kaya may saga po tatambak, kinulukulan na, tapagpakunutan da. Ngay kaya amu mo di may sa tabtab at tabtab iya tambak, imalis di pasusop, hanga di tambak. Nagpating nga di pasusop. Tabtab nga tabtab, hindi ko ang trinaktor na, iso binalbalyan daman. Daya na nariri tayo, tamakan garod. Iso garod nga agriri tayo, tadadto'y tibisin. Uray mo dito'y kwa, ibanghelyo tayo. Anya ti kunana, kitain nyo dito'y. Umuna, kunana, dagiti tattao si mursurot dakin ni Apo Jesus, gaputa nagpaagas da, nakaadaduda. Kuna dagiti adalan, pagawid mo, awan ti paggatangan ti makan dito'y, awan matattao dito'y. Ti human level of thinking, kasjay tayo. Aramidan tayo, amin niya kabailan tayo nga agtrabaho, uray Domingo, nagadupay malabsakkan niyayo, mapanak mang misa, mapanagsik ka kunanan, data ni Apo Padin, Apo ka baba, Uray Domingo, isakripisyo tayo. Iti kabailan tayo nga bukod, wan makatrabaho tayo, ag-provide tayo, tapno mangan tayo. Kasla na iti adalan. Nagda niya ti kunana, pagawido mo taawan ti makan. Anya iti panirigan ni Apo Diyos, anya ti kunana, haanda masapol nga pumanaw. Pagtugawom ida. Anya ti inaramid na inala na niya tinapay. Ngamin, dagiti adalan, kas may nga tao, agdanagda, agpapada tayo, kas jay, laeng kanya tayo. Nakaadado ti agdandanag. Nakagagdagat, awang problema no nagagat ka. Ngam kitain nyo, inyo timayat nga tuladan tayo kadagiti tattao. Nagtugaw da, iya sa kaanan ni Apo Jesus.
Haanda nga pakarikutan di kanenda, taammuda nga adda ni Apo Jesus iti sibay da. Haanda nga nagbirok ti kanenda, taammuda nga adda da iti saklang ti Diyos. Nagmayat ko mga pampanunutin tayo. No kumano ni Apo Jesus, no kumano ni Apo Diyos, ti umuna abiruken tayo, awang kumati dandanag tayo. Datayo gamin no daduma ka, nadanag tayo unay. Sa bagay kanyak, hindi mapabasol anya ti background ko ngamin, no apaya nga awan ti dandanag, awan jakla pakarikutan. Mano nga parokya, tinagigyanak nga babasit, awan makwarkwarta, uray ijay, naggapwak nga parokya, awang kwarta na, kaslamang lang ito'y nagbasit ti Katoliko. At daamin nga relihiyon. Kuti ko na, anyat danagin nyo, bayan nyo, tani Apo Diyos, ti mga ramid. At tinukay na nga puso, dagiti nasayaat nga tattao, inted da dahi nga simbaan, uray mo ditoy. Kunada di kalman di na minsan di meeting. Apo, dandan iti parapul tayon, awam mo na ti paggatang tayo ti prizes. Agkatawa ako magkunang anyat danagem. Bayam nga ni Apo Diyos, timang tukay ti puso, dagiti nasaya at nakaadado, tinakari na ti grasya ni Apo Diyos, amuda nga iburay. No agtalek ka iti bukod mo nga laing kinpigsa, di mo ammo nga naparparabor ti grasya ni Apo Diyos. Kitain nyo, salmo ko na si bubuslon amang ted ti Apo kat penakan na titunggal may sa. Dadi kami jiwori tayo, jidanag tayo. Domingo, nagmayat, pa nagtrabaho. Apo, ikam kamakami ngamin ti danong kaawam mutan. Agdaw-dawa dagi bunubon min. In God's time. Bayan nyo nga ni Apo Diyos ti mga remedyo, ti adda kada tayo. Adda garod di jay kanta nga kunana, anya jay kanta nga kantaan tayo, God will make a way. Amon siyan, sama amo di jay nga kanta. Iso nga napintas nga pagtuladan tayo kakabsat, iti daytoy dagitoy tattao, iti ibanghelyo tayo, anya tinaaramid di tattao ti ibanghelyo tayo. Nagtugaw da, iti sakaanan, taammuda, nga adda ni Apo Diyos iti sibay da. Nagtalik da iti uray langa. Anya ti attitude dagiti adalan, kaslakan niya tayo. Anya ti attitude da, nagdanag da pagawidemon, taawan ti makan. Ngam sabali ti panirigan ni Apo Diyos. Kunada nga ruden ka, God is never outdone in generosity. Haan to nga pulos, nga maibusan ti kina managparabor, kina managsagot ti Diyos kada tayo. Anya ti rumbang nga aramiden tayo, agtugaw iti sakaanan na, agtalik iti panulong na. Ado ti masapol nga agtrabaho tayo. Sa bagay, pampanunot, awang pa'y mo natay tibisin, adda natay tibisin kanyayon. Natay tibusog ay, so ado amok. Natay tibusog, natay ti high blood, natay ti diabetes, ti kinamamunsyon. Iso ti amok ngam no natay tibisin haan. No dagiti adalan nga dadya rinibribo nga tattao pinakan na, datay tulaki din. Datayo nga agtaleken kwa na. Datayo amamatiken kwa na. Ti pakaabakan tayo, no dadya agtaltalek tayo, ijibukod tayo apigsa. Ti loser tayo, no ti pangnamnamaan tayo, ijibukod tayo nga diskarte. Isuguro nga kung kunak, uri sa dinno nga parokya nga papanak, awan la danag ko, bayam simbaan ni Apo Diyos dayta. Tattao na dagita, di nakit i-providean. Nagado nga agkarkararag, di nakit i-remedyon. Diyos nga min isuna. Iso nga ni Apo Jesus, DJ nga nagtugaw dagiti tattao king kuana, handa nga pimanaw, na i-remedyo, pinakan na ti rinibribo, taapaya, Diyos nga min isuna. Sabali ti taray ti panunot tayo. Datayo at danayon na adanag ni Padre Pio, anya ti kunana, pray, hope, and do not worry. Agkararag ka, mangnamnama ka, di ka agdandanag. Dahil mo tinapintas katultuladan tayo.
agtugaw tayo iti sakaanan ti Dios, ipangpangro na tayo beruken ti Dios awan danag i-provide nanto amin. Kasta ti kinaman ang ngaasi ti Dios. Kasta ti kinaman agayat ti Dios kada tayo. Iti maikadwa nga maibasa tayo. Wan adu dagiti pakadanagan, pakarikutan. Datoy kunana, saksakit, riribok, gubat, panakaidadanas, bisin, kinapanglaw, peggad, wenno, patay. Ngam anya ti kunan ni San Pablo kadagiti taga Roma, who will separate us from the love of God? Sino kadi ti makaisina kada tayo iti ayat ti Dios, uray ti bisin, riribok, gubgubat, sakit, agraman patay, haan na tayo nga isina iti ayat ti Dios. Iso nga nagmayat nga pampanunutan kakabsat, iti kangitingitan ti riribok, kangitingitan ti bisin, kangitingitan ti gubgubat, kangitingitan ti saksakit, nagpintas latta, na may mayat latta, no agtalik tayo, agtugaw tayo, iti sakaanan ti Dios, mamati kenkwana, taapaya, Dios ngamin isuna. No haantay pagduadwaan ti kinamanagayat na, agtrabaho, ta Dios nga rod isuna. Haan nga kaslakan niya tayo ang nakapsot, haan akaslakan niya tayo nga nalaka maupupay. Iso na ngamin ket Dios. Iso nga nagmayat ang pampanunutan kasla kadagiti tattao, nagtugaw da iti sakaanan na anya tinagunod da, haanda nga nagdanag, anya nagunod da, aglaplapusanan, nagsubsobraan iso garod nga addapay sangapulo ket dua nga basket nga nabati, ta nagsobra ti kinamanagayat ti Dios. Danag ti tao, rinimbawan ti parabor ti Dios. Buteng ti tao, ginaburan ti kinamanagayat, ken kinamanang ngaasi ti Dios. May salaeng titulbak na dayta, kas ano ka uneg, kas ano ka tibker, ti pamati tayo iti Dios. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo an Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos a nagtao di ti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Iti pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Napnon ayat ken pamati, intay idatag dagiti araraw tayo, iti nailangitan nga ama tayo, babaen ti panangibabait ni San Juan Vianney. Iso a patron ken katalek dagiti papadi, iti tunggal panggep ko na tayo, apo ipangag mukad ti kararagmi. Para iti sibukel nga Iglesia Katolika ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno kas ken San Juan Vianney, agbalinda kumaan na pakumbaba, managkararag, ken manangaasi kadagiti amin at tao,
nang nangruna kadagiti agkasapulan ti saranay ken tulong. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti kakabsat nga agturpos iti adal Biblia tapno ti sao ti Dios anayadal kadakwada agtalinaed kuma iti kaunggan ti puso da ket agrangpaya ken agbunga babaen tinda panang basa panagkararag ken panangibiyag madaan-danto kuma iti tured amang iburay iti uneg ti pamilya ken gimong anak kaippengadanda kumararag tayo ti Apo. Para iti sibubukel a parokya tayo datayo akameng na dumakkel kuma ti panagayat tayo iti panagbasa ti nasantuan na Biblia nga isu ti pangidalan ti inaldaw a panagbiag tayo kas insuro ni San Juan Vianney. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti amin akaming ti Bible apostolate iti archdiocese tayo tasapay ang maadanda ti kinasirib kinaanos ken kinatibker iti panagtultuloy da amang iwaragawag ti sao ti Apo. Kumararag tayo iti Apo. Para iti tunggal pamilya ken pagtaengan agbalin kuma nga umok ti ayat ti nasantuan a sao ti Dios babaen iti panagmaymaysada amang basa ken mangibiyag ket iti kasta agbalinda pagwadan kadagiti anak ken kagimungan da. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti masaksakit mabisbisinan dagiti agkasapulan ti tulong dida kumaamawanan tinamnama ti biyag no diket mariknada ti ayat ti Dios kadakwada babaen dagiti karkararagda. Kumararag tayo iti Apo. Para kadagiti ipatpateg tayo iti biyag ngayon una apimusay tababaen ti kaasi ken panangibabaet ni San Juan Vianney maited kuman kadakwada iti agnanayon a panaginana. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, ipangag mo kad ti kararag mi. Nailangitan nga ama, inted mo kada kami ni San Juan Vianney apagwadan, ti panagayat ti sao ti Apo. Bendisyonam dagitoy akarkararag mi, kat dawatin mi tapat gam ida, dawatin mi da ito'y gapo ken Kristo nga Apo mi. Awatan kaduang dagitoy sagot ti
ayat ilinaunda kadagitoy nga ima anak kayawatan likab yarag saken ayanan na Diyosan isudan kumamet lain tikapan isak na kadagiti amin atao tiwagas ni ayat watem kadua po dagitoy sabot titao nakurapaya makita ngem ayat ilinaunda kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan kan pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na pasantuem kad apo dagitoy daton mi ket babaen daytoy a sakripisyo aramidan na kamkuma nga agnanayon a daton nga agpaay ken kamet laeng gapo ken Kristo nga apo mi ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti apo a Diyos tayo pudnoon ay maikari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin gadagnanayon a Diyos takas tauna iti panangay ayat mo iti lubong tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan ket kinayat mo ang makipagbiag amayasping kada kami malaksid iti panagbasol iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami akas ti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi gapo iti kinatudyo na maisublida met laeng kada kami anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken kaket konami. Santo, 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 Dia Kuyos dagiti apansa ilangit ken daganak no iti pakaiday-dayawan Hosanna, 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 Hosanna iti kalatwan Hosanna, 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 Hosanna iti Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosanna, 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 Hosanna iti kalatwan Hosanna, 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 Hosanna iti kalatwan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto ket si katigubwayan ti amin akinasanto dawatin mingarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni apo mi a Hesu Kristo isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay
nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nang ala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso a maibuyat to a maipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Galiti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy akalisuminom kami, iparang-arang ni ipapatay mo, o Apo aging dayti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka, dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatom kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag, ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Ngintay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dito'y
Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Tapukuam tituray, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon, adinto O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga agapukanyak ti ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Ti Diyos amang ikatpas ka, sulti lubong. Ako mga sita. Ti Diyos amang ikatpas ka, sulti lubong. Mga masika, Cordero de Dios, amang ikatpas mo, sulti lubong. Itnem padagam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asao mapaimbag tuntoy kararwa. May kumani ka man, O Diyos ko. Amin, amin ang parigot ko. Kasi kalae ti Apo, ti amok ang makatulong ko'y numo. Umay kumani ka man, O Diyos ko. Narasi unay abiyag ko. Kasi kalaen uwapo, ti amok ang makatulong to'y numo. Agpasagak ngarot ken ka, taawan sa bali piman anam nama. Para ko pendak ngarot Allah, sabay nga inak ay wawa. At
makatulong tuwing mo. Umay kumani ka man, o Diyos ko, napul ko una abiyang. Sagak ngarut ken ka, naawan sa balipiman anang naman. Para ko pendak ngarut Allah, sakay nga indak ay manikama, o Diyos ko, amin amin parikot ko, kasikalaen buwa po, tiamot ka makatulong tuwing mo. Sagak ngarut ken ka, naawan sa balipiman anang naman. Para ko pendak ngarut Allah, sakbay nga indak maywang. Itagon daway kakabsat, danggayan tayo, dagiti kakabsat tayo, nga mangawat ti sertipiko, ti panaggraduar, iti daytoy Basic Bible Seminar. Hala, Mike. Hala. Dawatek ka dagiti kakabsat nga nagatindar ti Basic Bible Seminar. Agparintumen kayo kakabsat para itiin kayo panangi kumit, panagkari, iti apo, itiin kay panakikaysa, iti trabaho, iti sao ti Diyos. Ginanyo kakabsat dagiti sertipiko yo. Kititaw mo na nga parte adaday talwalo, kararagan yung kakabsat, sakbay ngayon kay kuritan, renoin kayo, panangipakita iti nyo panangikumit ti bagbagiyo kadagiti sumaganad nga commitments. Isaad ko ti Biblia, itinadaeg a lugar, ijay balay mi. Basaek ti Biblia, iti masansan, ken na inkararagan, ket tarigagay kong ibiyag, ti panursuro ti Apo, kas inaldaw at taraon ko.
Basaek ti Biblia iti masansan ken nain kararagan akaduak ti pamilya. Nakitipunak iti na Christian one agimong para iti Bible sharing ken kastamet iti Bible study. Itipunak para iti Bible sharing tin panagadal iti Biblia. Makikaysaak iti programa ti parokya amang iwaragawag iti naimbag adamag kadagiti kalugarak. Makikaysaak iti programa ti parokya amang irwaragawag tinaimbag adamag kadagiti kalugaran. Kalpasan nga rutin kay panagkarikakabsat ket pirmaan nyo dagiti kariyo. Kabilyo dagita nga commitment kada sertipiko iti Bibliayo. Sigpit yo apo ita Bibliayo tapno iso ti awaten nyo metlaeng babayan iti panangiyawat ni Apo Padi ti Kura Paroko tayo. Sinopay dagiti awan Biblia na apo ingato naman ti ima na kadagiti nagseminar. Adda mano ingato yung man apo. Talo, upat. Ne. Na mauawatan. Kadagiti nagseminar sino ti awan ti Biblia na. Ingato naman ti ima na. Ni awan mo. Dan sa umauawatan ti bagbagak. O dumungag, ulita kadagiti nagseminar. Sino ti awan ti Biblia na ingato na ti ima na. Pannakayawat dagiti Biblia ken sertipiko. Dagiti awan Biblia na agpasango. Iti paggibusan ti tunggal seminar kadawian nga adda maitid a sertipiko ti panagatendar na ibaga kada kayo asabali ti kita na daytoy maitid a sertipiko. Tanda daytoy kadagiti karkariyo nga ad-adda ti panangipatagyo iti sao ti biag. Babaan ti panaglualo ken panagbasayo ti inaldaw ti Biblia. Babaan ti panangsungbатyo iti naimbag adamag nga impaay na. Babaan ti kararag ken aramid ket babaan pay ti panangibingayo kadagiti padayo a tao. Ti inkariyo umiso unay asungbat nga sungbat ti sao ti Dios iso ana isaad. Tinaisang sangayan awagas, tinasantuan asurat, isot gapuna, at ikang runaan na paset ti seremonya tayo, iso ti pannakayawat ti Biblia, kastanda ti panangawat yo, ti sagot, ti sao ti Diyos, manipod ti simbaan, maiwayat to kada kayo ti kopya ti Bibliayo, kuyugan ti sumagmamano, abalikas, songbatan nyo ti bukod yo apag songbat ket ipeksayo ti panagyaman wenno ti pammatiyo wenno panangikomitiyo kadagiti bagbagiyo. Nagpasango amin ang nagseminar aglinya dito'y sango ti dua alinya. Kaya kada kay amin nga agredwar, mabalinta agpakpakastoy apo dalikod second line nagapakasta kayo man kami nga second. No, dumngag kada kay amin nga nagredwar. Awaten nyo tinasantuan asurat ang naglaon kadagiti na imbag adamag ni Kristo. Nagredwar Siya manak ang mangyayawat iti daytoy anaimbag adamag ni Yesu Kristo. Patcheck ang masarap Basahin ken nyo. kanatidalan nga agturong iti agnanayon a biyen. mawarisan dagiti naggraduar iti danom.
At dagiti sertipiko yon, na permaan yon tao. Kuritan nyo amin, awan lablabsan nyo, nya? Kakabsat, iti naganti parokya, mapadayawanak, nga mangiparang kada kayo, dagiti kabarbaro, nga nag-grade iti daytoy Basic Bible Seminar, babaan ti panangi lunglungalong ni Sister Aurelia Alabag, kastamot ti Commission on Bible Apostolate ti parokya, kadagiti amin nga sisa leaders, pastoral leaders nga nangi 111 nangi dadaulo kadakwada. Palakpakan tayo ida. Congratulations kada kayo. Amin apo. La agbaw kadagiti tattao, tumangod jay baw. Nagpicture tayo tumadamdama, la agsubli kayo, tumakder tayo para iti kararag apang gibos. Kumararag tayo. Kadamdama kayo itong agperma, tumakder kayo pa'y para iti kararag. Apo, pinabaro na kami babaan ti Eukaristya, sa lakniban na kamkad adi agresat, yan tangay sika, ti di agsarday aman naranay kada kami. Ipaay mo kumangarod, tama ikarikam iti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kalpasan tinasantuan amisa, maaramid ti meeting, dagiti kakabsat, lektor, ti apo at dakuma kada kayo. Agdumog tayo, taawaten tayo, tinadaeg, apamindisyon. Ti man nakabalin a Diyos, ipaay na kumaasi, aasi kada kayo, ti pamindisyon na, ken ti sirib, apaka isalakanan nyo. Adalan na kayo kumaadi agresat, kadagiti pannorsuro, ti pamati, kat pagtalinaidan na kayo, iti panagarami, diyo, iti naimbag. Iturong na kay kumaamapan ken kwa na metlaeng, kiti patuldo na kada kayo, ti dalan, ti kapya, ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Nalpason din na santon amisa, intayon, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Kalpasan ti misa, marami ti picture taking, dagitay nag-gridwar Apo. Agragsak tayo di amin na parapurna. Biyag na kedinten na daraken amin.